Ini pancingan sendiri Pak Iwan. Oh ya, ini hasil kita ini. Ayo dimakan. Hasil kita ini. Silahkan Pak Iwan, ini saya mancingnya buat dapatnya gede-gede gitu. Ini bukan pasar ini bukan. Iya. Tinggal dinikmati. Pak Andi, ayo makan Pak Andi. Menikmati hasil pancingan. Ini yang udah matang, di sana mancingnya.